Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas perkuah ateNdu si mbelin, si enggo narutken kami ka ku rumah pertotonNdu enda. Enggo iresmiken kami, Tuhan, perminggun Soekarno-Hatta GBKP Runggun Cengkareng. Meriah kel ukur kami i bas paksana Tuhan ngaturken perdalanen gerejaNdu i doni enda. E maka Tuhan, jadiken kami terus jadi saksi Kristus, gelah lawes kami ku ja pe ku belang-belang doni enda, lako pembarken beritaNdu si meriah. Iinget kami keleng ateNdu man gerejaNdu GBKP 126 tahun, berita si meriah seh man kalak Karo. Bujur Tuhan, gelah ateNdu kalak Karo banci bengket ku bas kinirajan si enggo isikapken Kam arah Jesus Kristus, ngaloken keselamaten kegeluhen si rasa lalap. Bagem perdalanen gereja Tuhan 126 tahun GBKP, warina si sendah i bas ingan enda, i bas persadan kami. Sada bagin proses perjalanan Berita Si Meriah. O Tuhan Dibata, pasu-pasu Kam tetap gerejaNdu. E maka i bas keriahen ukur kami pe, ate kami megiken kataNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. 1 Kronika 16 ayat 31 seh ayat 36. Sibaba nge pustakanta. Siogeken secara responsoria, ayat si mendorok ku darat aku kari ngogekenca. Kam kari kalimat si mendorok ku bas. I bas ayat 36 kari siogeken ras-ras, i bas ayat 36. Mari ras-ras siogeken. Meriahlah, o doni ras langit. Ergeruguhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami." Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari rasa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Shalom Aleichem. Shalom. Aleichem shalom. Aleichem shalom. Shalom Aleichem. Wa aleichem shalom. Lit dua pemindon. Si pertama ndai ruang persikapen, nina Pendeta Dewi, "Berkhotbahlah dengan kreatif." Ntah uga khotbah kreatif e, ntah kreatif kari akapndu ntah lang, kamlah metersa. Si peduaken pemindon Pendeta Jenny Eva. Cirem kam sitik. Gelah ola kari akap perpulungen e kam nandangi pingsan. Kreatif ras cirem. Enda menamkan e kupan pe kuat. E kap kreatif na kita. Kuat ndai burger. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta sendah. Adi aku meriah kal kuakap, bagelah. Kam ga? Puji Tuhan. Jakarta enda khotbah labo gampang. Peken lit cara-cara tertentu. Harus banyak kai gelarna, interaksi ya. Amin, saudara. Aku la ka biasa begini. Aku la biasa begini. Tapi ya, bahan khotbah teras pengogen tandai di kata amin telu kali. Kitab Wahyu, apa, surat Yohanes ya. Wahyu, ingetkenca bage pe Kronika, Tawarikh, ingetken kata amin. Angka telu, bas tradisi Israel, cukup penting. Ningetken uga Elohim, Tuhan si telu sada. E pe Jahudi si enggo Kristen ka nge, tapi Jahudi si lanai Kristen la akuina kerehen Mesias. Meriah ukurku sendah erkiteken sada lebe jarang aku dat undangen khotbah i Jakarta. Enda dua kali, sada minggu enda, sada wari enda dua kali. Cengkareng ras memang runggun Cengkareng dua. Labo dalih. Lah begi pendeta ka undangna ka pagi aku. Ya, e maka Pendeta Dewi tentuna mewakili BPMR ngundang kami untuk peresmian Perminggun Soekarno Hatta. Luar biasa, hebat. Soekarno Hatta lang selebaren kai? Selembaren. Adi Tiga Panaha Lambar, GBKP Lambar. Jahit GBKP Lambar, Tiga Panaha. Enda selembaren. E maka bandiahna ukurku kai tenah Pendeta Dewi kuikutken. Baba cekala 5 kilo ya. Baba raga dayang-dayang enem ya, waluh. Baba. Oh, melala kepe, lo berat adi raga nina kan. Baba setola 10 pasang. Baba, lo dalih. Ketua Moderamen kal suruhna. Pendeta Esteban la kuikutken katana. Tapi Pendeta Dewi kuikutken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Nina pendeta sahabat ndai. Ola ka kari pindahen ka perpulungen Pentakosta ku GBKP. Sebab enda gereja Pentakosta, sebab lebih Pentakosta idahna kita. Kreatif. Tapi si jelas senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Kai pe keriahen ukurta labo wari si sendah ngenca, memang e kin kehidupan kekristenen. Meriah ukur, e kegeluhen kekristenen. E maka Paulus, landu sekalak si hebat ia, tokoh ka Paulus, doktor, doktor ahli Taurat, antikristus tangtangna. Tapi kenca enggo itangkap Kristus, i lebe-lebe Yesus akapna ia labo kai pe. Doktorna ndai, enggo lanai perhitungkenna pe. Seh jadi tukang tenda. Janah pengakunna, teologia si kembangkenna, geluh ntah mate seri kuakap. Geluh i bas Kristus, mate i bas Kristus. E maka katakenna, "Meriahlah ukurndu," kata wari e. E menjadi teologi Kristen. E menjadi kehidupan kekristenan, keriahen ukur, meriah ukur. E maka labo terjeng wari enda. rikutken sejarah perjalanan Berita Si Meriah man kalak Karo. 126 tahun pagi si peringeti, tanggal 18 April 1890. Adi nen turi-turinna sejarahna uga Dibata ngaturken misionaris i Belanda nari. Pas ende-endendu ndai, ende-endenta ndai, pendeta. Hitam tah putih. Cuman gelar pendeta, Pendeta Dewi ras Pendeta Sahabat. Katawari nge gelarku singet. Pendeta Dewi pe gawe singetken. Hitam atau putih. Kalak Belanda labo sada nini kita. Labo si kade-kaden kita. Tapi erkiteken Kristus, erkiteken perkuah ate Dibata, tadingkenna kota metropolitan, aminna tahun 1800-an. Reh ia ku Buluh Awar. Hidup i Kerangen, nggeluh i Kerangen. Ras adi H.C. Kruit, ia mulih erkite-kiteken lit ate pemerintahan VOC, pemerintahan Belanda, mereken sada janji man misionaris, mereken sada janji man H.C. Kruit. Janjina adalah, banci kai pe iberekenna adi iamanken orang-orang sekitar Sibolangit gelah ola nangkoi. Aspek politis ras perdagangan, bisnis masuk. La ialoken H.C. Kruit, e maka 2 tahun ngenca ia dalanken tugas. La nggit ia bersekongkol. La nggit ia ngaloken janji-janji duniawi. Sebab pemerintahan Belanda, VOC, ngataken maka jinakken gelah ola mekengsa kalak Karo. Atena gelah arah agama enda kalak Karo i sekitar Sibolangit ngikuti kai nina Belanda. La nggit H.C. Kruit. Sebab labo e inti Berita Si Meriah. Labo e inti Berita Si Meriah. Inti Berita Si Meriah, uga kalak ngaloken sepenuhna Yesus Kristus jadi Juru Selamatna tanpa ada alasan lain. Enggo kreatif ya, Pendeta. Makanya kap kalak merawa. Banci kap. Oh, arah kutanta. Lain min ban gaya, lain-lain nanggur banca di kalak sekolah. Tapi terlepas kreatif atau tidak kreatif, keriahenta adalah kita-kiteken misi awal beritaken Berita Si Meriah, gelah kita ngaloken Yesus Kristus jadi Juru Selamat. Senina ras turang, sendah ilakoken peringatan 80 tahun GBKP Buluh Awar. Sendah e, pepulung dana guna merenovasi gerejanta, gelah tetap gerejanta i Buluh Awar teridah aslina. Ya, e menggambarken uga sejarah, salah sada situs sejarah GBKP. Lau Simomo ya, Lau Simomo. 80 tahun Lau Simomo. Pendetanta sahabat deher hutan. Kak, kunci rumah mana? Mungkin anakta Jakup pe, adi panti asuhan Sukamakmur, lahirna Lau Simomo nari. Sekitar tahun 66 atau 76 pindah ku Sukamakmur. Ide kreatif ise? Ide kreatif ise? Ngelitken Lau Simomo. Kalak Belanda, Pendeta Van den Berg. Kalak Karo sendiri adi lit keluargana terkena gadam, e menjadi sada hal si iakap merupaken kutuk bas jabuna. E maka itamaken nge kalak gadamen ku bas sada sapo si ndauh i bas pemukimen warga nari, janah lit sada penulis kalak Belanda tahun 1920 ngatakenca bas sada buku, tidak jarang orang yang berpenyakit kusta dibakar bersamaan sapo di tengah-tengah juma. Bayangken e, seri ras tradisi Jahudi. E maka adi lit kalak si menyentuh kalak penyakit kusta, ia harus ditahirkan, harus tujuh kali masuk ke Bait Allah, harus melakukan enda erkiteken e najis. Adi enggo icap penyakit kusta adalah najis, ia tidak mempunyai kebebasan mendapatkan kai si menjadi hak kegeluhen. Enda awalna Sibayak Tanah Karo, Raja Berempat, Raja Urung Berempat, termasuk Sibayak Kabanjahe, Sibayak Lingga, ngataken, sebab Van den Bergh mindo, banlah sada ingan man senina turangta si terkena gadam, gelah ia itamaken i je. Kai jabap Sibayak kalak Karo? La banci. Enda jadi ise deh. Efek kreatif kami. Lain pindah bangunan deh. Ya, senina ras turang. Kai nina Sibayak Berempat, Urung Berempat? La banci. E maka marenda nina i Seribu Dolok, je residen kantor pemerintahan Belanda. I je me irungguken ras debana. Sebab prinsip, lit prinsip kalak Karo, lit, labo prinsip ya, lit pengakap bahwa penyakit gadam e merupakan kutuk atau najis, seri ras tradisi Jahudi, erkiteken langket ia harus dijauhkan, harus dimarginalkan, harus diasingkan, dan tidak bisa mendapat pelayanan yang sama. E maka, tukung si e lit i Laguboti. Nommensen ras teman-temanna, tentuna kesusurenna, penggantina, mendirikan tempat kalak si berpenyakit kusta. Nina Sibayak-Sibayak kalak Karo, "Kirimken saja ku jah, sebab jah enggo lit ingan." Kai nina Van den Bergh? Secara fisik ia enggo menderita. Ola ka sitambahi secara psikis, kejiwaan. Ipedauh ia sirang ras keluargana nari. Adi ia kalak Karo gadamen, harus kalak Karo kam si nampati, si nambari ia. Bage akapndu pemikiren pendeta, bage akapndu pemikiren Berita Si Meriah. Erkiteken kai? Berita Si Meriah adalah berita yang membebaskan. Kristus yang membebaskan. Bicara uga pe pinakit, e maka Yesus tidak jarang ia dikucilkan, erkiteken dianggap selalu najis. Dianggap selalu najis. Yesus megati tading bas gua, tupung ia i Jerusalem pe, ibuang ia tading i bas gua e lit kuburen. Pada saat kita tinggal di sebuah tempat dan berdekatan dengan kuburan, e pe najis akap kalak Jahudi. Tapi Jesus, man bana ditahirkan semua. I bas Yesus, kegeluhen manusia dikudusken kerina. La lit nari si najis. Kita pe dosa-dosanta situhuna erbanca najis. Mungkin kita sendiri pe ciga siakap banta. Tapi Yesus Kristus, e itahirkenna kita. Terbuka kal Jesus Kristus guna ngaloken, guna ngaloken, guna menerima, guna ngangkatken kita i bas kenajisenta nari. E Berita Si Meriah. Bage me Pendeta Van den Bergh. Idirikenna Lau Simomo sekitar tahun 1906. 3 tahun kira-kira masuk Berita Si Meriah, 1890, 1906. Pajek Lau Simomo, adi sinehen gambar Lau Simomo nai, lebih teridah budayana, budaya Karo, asangken siosar genduari. Siosar si i je ingan relokasi pengungsi. Lebih tertata dengan baik, hidup dalam kebersamaan. Seh maka e ibukaken menjadi pusat pelayanan gereja nai. Zending reh perpulungen. Seh maka Lau Simomo menjadi tempat, menjadi tempat yang ditahirkan, menjadi tempat yang mengangkatkan orang-orang terkucil. E Berita Si Meriah. Minggu enda igelari Minggu Jubilate. Sekaligus kita meresmiken perminggun. Adi nen kami statistik bas gerejanta, akhir tahun 2015, perminggun bas GBKP enggo 886 perminggun. Mungkin enda 887 atau 888, la sieteh. Tapi bagen nomor piga pe labo dalih. Si jelas bahwa perjalanan gereja GBKP 126 tahun telah lahir perminggun baru i jenda. Si ate Tuhan, kam si i jenda enda la ngadi, la ngadi. Tapi beritakenlah terus. Bicara jenda gia ujungna Klasis Jakarta Banten rikutken wari enda, hari enda perpudina kam manteki perminggun. Maksud Tuhan, Tuhan tidak mau berhenti di sini. Tapi Tuhan mau kita berjalan bersama-sama. Terus menyebarkan. E maka aku lebih cocok pakap lagu Hitam Putih enda, ternyata asangken Yesus keleng kalak Karo. Adi Yesus keleng kalak Karo, Perangin-angin tedis Perangin-angin, Sembiring tedis Sembiring, si lima merga. Padahal GBKP genduari enggo terbuka. Si la lit mergana, imerga-mergaken, me bage. Beru Jawa si Sembiringken, tedis me ia. Labo berarti la pas lagu enda. Ateku ngatakenca bahwa GBKP ate Tuhan terbuka untuk semua orang. Ate Tuhan GBKP terbuka untuk semua bangsa. E maka temata meningkatkan komitmen gelah kerina warga GBKP ikut berpartisipasi. Artina gerejanta mengakui bahwa Tuhan membukakan gereja enda dengan melibatkan kerina warga, membuka, mengajak orang lain bersama-sama dengan kita untuk bersorak kepada Tuhan, untuk memuji Tuhan. E ate Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Alasan untuk bersorak, alasan untuk ermeriah ukur. Enda ogenta bas Kronika nari. Iturikenna uga si Daud, Raja Daud, si la ipediat Tuhan bangun rumah pertoton, tapi bas masa ia jadi raja, atena mindahken tabut perjanjian, ibahanna sada tenda i Jerusalem, meriah kal ukurna, sebab orientasi kejahudian, termasuk kita pe genduari, orientasi kekristenan adalah Jerusalem. Padahal Yesus sudah menangisi Jerusalem. Jerusalem sudah runtuh. Orientasi kekristenan sekarang adalah ke Mesias. Orientasi kekristenan adalah kepada Yesus. Apa yang dilakukan Yesus, apa yang dikatakan Yesus, itu menjadi kehidupan orang-orang Kristen. Uje genduari kita natap. E maka genduari kita secara mata angin labo ditentukan kiblat. La itentuken kiblatta ku ja. Kiblatta kita bagi Daud enda nai meriah ukurna. O doni kerina. O bangsa-bangsa. O kerangen, o langit. Pujilah Tuhan, ersuraklah man Tuhan, sebab pengakuan Daud i bas tabut perjanjian si ibabana, si ipindahken ku Jerusalem, tupung si e menjadi pusat kehadiran Allah. Kehadiran tabut adalah kehadiran Tuhan. Siakui nge kita bahwa Yesus lit i bas ingan enda? Siakui nge bahwa Yesus ada di dalam diri kita? Yesus ada. Yesus ada bersama dengan kita. Sebab kai? Tuhan tehna. Manusia tidak akan mampu tanpa Dia. E maka ikatakenna ketubuhen Yesus pe Immanuel. Tuhan bersama kita. La kita mampu tanpa Tuhan. E maka orientasinta, kiblatta, kehidupenta adalah kebersamaan kita dengan Tuhan Yesus Kristus. Adi bersama dengan Kristus, kita mampu melakukan segala hal. Tapi i bas dinamikana erbage-bage proses si iban Tuhan. Enda GBKP Bandung Timur, bage ka prosesna, iizinken Tuhan e terjadi. Tapi kita yakin satu paksa pagi, maka gereja GBKP banci menjadi pasu-pasu man sekelewetna. Seh maka kalak si deban mengaku bahwa Tuhan yang disembah oleh orang-orang GBKP adalah Tuhan yang benar, Tuhan yang mengasihi, dan Tuhan yang menyelamatkan. E man bahan. Terlebih seh kami rumah ya pendeta, melala kal nterem anak-anak. Aku jenda adi keteremen, adi pulung jelma e kerina, mis asumsiku bahwa akan terjadi sesuatu, pertentangan begitu. Ngisapilah kitik denga, tapi pendekatan Pendeta Dewi lebih. Ada anak bayi di sini. Ayo, berekenndu kepeken baju seragam e. Pendekatan si bage. Kita tidak melihat dia kai agamana ras si debanna. Tapi Tuhan memberikan hikmat bahwa kehadiran kita i jaba pe menjadi berkat min man kalak si deban. Sebab kai? Kita enggo iberkati lebih dulu oleh Tuhan. Kita enggo ngaloken pasu-pasu. E maka lit alasen. Lit alasen Daud. Adi kata-kata ersuraklah, Jubilate, bas padan si ndekah, melala kal itulisken. Berserulah, bersorak-sorailah, bergembiralah. E kata-kata si itulisken bas padan si ndekah. Menyatakan bahwa e ungkapan uga kita mempermuliakan Tuhan. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita berseru, kita bersorak kepada Tuhan adalah oleh karena Tuhan bersama dengan kita dan Tuhan yang membebaskan kita. E maka ngisahen pe kami ndai jenda, kenca iogeken Pendeta Jenny ndai pengogen i bas kitab Ketangkasen. Oh, i jah pagi lanai ngisah nina. Lang memang pingsan kin detik, memang kin jenda mehamat-mehamat, turi-turi ntah la turi-turi. Jah inganndu kalimbubu. Samaken bas ingan si ngisahen. Anak beru, ulahen araha. Apa kabar? Mamre biasa di luar naka. Tapi kenca iogeken ketangkasen ndai, bagenda denga pe enggo iakap ngisah. I jah pagi, tidak ada lagi penyakit, tidak ada lagi kematian, tidak ada lagi tangis. Ndai kusungkuni bas Cengkareng, ise nggit kita ku surga? La nterem, la nterem. E, kam pe la ngangkat tan, la nterem kita nggit ku surga. Ise nggit ku surga? Nah, ya. Tapi labo angkat tan si menentuken kam ku surga. Sebab lit anak-anak, anak sekolah, sungkuni guruna, "Siapa mau ke surga?" "Saya." Sada la angkatna tanna, "Kau kenapa nggak mau ikut ke surga?" "Kata mama, pulang sekolah, pulang, jangan ke mana-mana." E maka kreatif. Bage kin ia. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Rasa sukacita tidaklah terbatas pada suatu kesenangan batiniah. Sukacitanta kalak Kristen enda, upahmu besar besok di surga, la terjeng, la bage kita. Sukacita kita bukan hanya sekedar di dalam meriah ukur bas, tapi sukacitanta pe inampakken i bas performanta, i bas penampilanta, teridah, e maka pas bagi kata pendeta ndai, ndai uga me kukhotbahken. Latih kuakap lebih. Ya, aku mulih Jerusalem nari, la sempat mulih ke rumah. E maka hotel transit, bas hotel ndai, kebetulan resepsionisna beru Purba si Malungun. Katakenna kai, "Pak, memang kita Purba ini seram-seram ya," nina. Gua ka kin idahna yongkuete, Pak. "Tapi walaupun seram, hati kita baik," nina kan. Harus kelihatan juga. Apa benar sukacita itu ada secara batiniah, bage pe secara performance? Penampilanta. Ndai pe enggo kukhotbahken ndai, kuperdiateken salamen bas pintu, lit denga si berjut jalan salamen e. Lit denga la sukacita secara performance, mungkin bas sukacita ia. Deba tulihkenna pe talang. Salamina saja, laus, ur. Harus kelihatan dari performa. E maka, sukacitanta labo hanya sekedar bas batin, tapi secara terekspresi ia i bas penampilenta. Bagi ndai pe kataken, adi kalak Barat ah, kebatihen kita, e pe meriah ukurna, samping te ia. Bicara uga gia gangna kita kebatihen. Wah, sem ninta, kai nina? God bless you nina. Oh, ciho ninta, Tuhan memberkati. E performance, e penampilanna. Kita mbatuk temante mate ko. Memang kita mengapresiasi. Nen, adi lit sada kai gelarna pen, apa, orkestra atau kai gelarna ndai, ya, semacam pertunjukan musik. Adi kalak Barat, pada saat ia mau menyampaikan apresiasina, adi kin patut man pujin, standing applause ia. Cinder ia. La isuruh. Anakta rende bas sekolah minggu ras debanna Natal. Protokol e ngataken, "Sitepukna ke," e maka sitepuk. Padahal enggo man tepuken ndai e. Enggo maksimal kal anak-anak te rende ras debanna. La lit sambuten e. Pada saat pernah melakukan perjalanan yang panjang, naik Garuda sanga ndai. Pada saat landing, smooth memang. Landing, kerina mereken tepuk tangan. Kunen penumpangna buen kalak Barat. Kalak Barat si tepuk e. E maka ban ia tepuk, kuidah ka, tepuk ka aku. Lang la ulih tersuruh ukur. Erkiteken tepuk ia mendarat landing bage. Ise kam pernah naik Sinabung Jaya ntah Sutra? E maka nina temanta Barat nari, adi lit idahna Sutra senang, "Crazy driver," nina. Crazy driver. Pada waktu laban si motor pe potongna. Tapi la pernah tepuk penumpang e seh Kabanjahe. Padahal enggo maut ne ia, enggo maut. Enggo mentasi tantangan si luar biasa. Tidak ada yang memberikan apresiasi. Nehken pujin man ndeharanta. Aku pe sekali denga lah. Kuinget, ya. Kuinget arah WhatsApp kukataken man Nora, baru denga e, baru denga. Sayang ningku. Lalah enda pesuang-suang. Memang susah ke? Susah. Mereken apresiasi, mereken penghargaan, mereken ucapan si membangun man keluarga, man anak jabu, man anak-anak, mengapresiasi, memuji. Tapi kam Jakarta enda ntah enggo rata-rata nge bage, nggit kam bage. Sayang. Ya, gila. Hah? Buka. Bolos ah. Bolan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Em alasenta maka kita ersurak. Meriah ukurta erkiteken Jesus. Jesus enggo nelamatken kita. Bagi ndai kataken Pendeta Dewi, 1000 macam alasan, tapi satu alasan yang terpenting, Yesus sudah bangkit. Yesus sudah bangkit. E maka nina bas ketangkasen ndai, ise si lit i bas adep-adepen Dibata, ise si kundul i bas ingan bas pelataran Dibata, jabap pertua ndai, katakenna, enda me kalak si enggo mentasi kiniseran. Enda me kalak si enggo menang, berjubah putih. Enda me kalak si patut ngaloken kegeluhen, erkite-kiteken setia ia man Tuhan Yesus. Genduari si perlu kal icidahken uga kesetianta man Tuhan. Tantangen seh kal buena. Godaan seh kal buena. Aku godaan jadi ketua umum Moderamen pe melala kal godaan. Ndai pe ningku man sanga khotbah ndai, ola ban spanduk ningku. Tapi ban spanduk oleh Pendeta Agustinus Purba. Sebab labo Pendeta Agustinus Purba si penting. spanduk enda la kueteh kari kam selabaran enda. Soekarno Hatta enda, dung kari acaranta enda, biasana si rebuten enda. Buat spanduk. Pernah arah kuta, la pernah gia kataken, "Selamat datang Pendeta Agustinus, Ketua Moderamen, ras Bupati Tanah Karo terpilih Brahmana." Piga-piga wari, enggo idah jadi karang manuk. E maka takuti manuk gambarku ndai. Enda pe, apai kam perpulungen Soekarno Hatta? Ola ka kari rebuten ka kam muat se, jadiken karang manuk. Yang penting adalah uga Tuhan dipermuliakan. Dunia nina Calvin, theatron gloria Dei. Dunia ini bukan panggung sandiwara menurut Ahmad Albar, tapi dunia ini adalah pentas untuk kemuliaan Tuhan. Dunia ini adalah pentas untuk kemuliaan Tuhan. E maka kai pe dahinta, itu adalah pentas untuk memuliakan Tuhan. Ras menurut Calvin, seorang tukang sorong sama di hadapan Tuhan dengan seorang direktur, presiden direktur kai pe di hadapan Tuhan sama, seri. Em erkiteken Kristus ndai. Erkiteken Kristus ndai, kita enggo seri i lebe-lebe Dibata. E maka segala sesuatu itu menjadi ruang, menjadi pentas untuk memuliakan Tuhan. Harus bersih. Klasis Jakarta Banten harus bersih, harus diluruskan dari pemahaman-pemahaman lama untuk memuliakan Tuhan enda. Sebab bas gerejanta megati, lit sayembara kai koor, untuk siapa? Lit deba rubat gara-gara la menang. Rubat la siangkan gara-gara, sebab lit ka deba Mamre enda, seh paksana nampil, "Aku sora piga nake," nina ka. Rubat ka ia, latihan la pernah. Kai pe si baru kita, bagi ndai, sektor jenda si rende ndai. Tesalonika. Kuakap ndai ndai rehna India nari. Aku pe enggo bage-bage kubayangken. Kari pe banci kam ndeken sekali nari ya. Untuk siapa? Engkai maka kam rende? Erkiteken patut dan wajar kita nehken ende-enden, sebab kai? Kita enggo iselamatken. Dan untuk siapa ende-enden e? Untuk kemuliaan Tuhan. Untuk kemuliaan Tuhan. Ya, enggo dekahsa. Wah, minggu kreatif. Tapi biarlah. Kai pe pinggiran-pinggiran anu pake. Intinya adalah Kristus. Bersoraklah, meriahlah ukur. O doni ras langit, kita sebagai tinepan, meriahlah ukurta. Tersoraklah, sembahlah Tuhan. Guna kemuliaan si, aku genduari hampir lanai kupeduliken uga gia beratna tantangen, tapi aku lit keyakinanku, Tuhan nampati aku. Aku dahin hanya untuk Tuhan. Biarlah suara-suara yang masuk, hinaan, cercaan ras debanna, biarlah itu semua masuk. Menjadi proses, menjadi proses penguatan, menjadi proses penguatan untuk setia kepada Tuhan. Sebab yang kudengar hanya Tuhan. Dan setelah mendengarkan Tuhan, kasihilah sesamamu. Asa ngasup, asa gegeh, asa ukur lit, dahiken si. Dahiken si. Seh pagi waktuna. Bas aku enggo kuyakini, genduari pe enggo kuyakini bahwa aku ku surga nari. Apakah e menjadi pengakuan kita bersama? Sebab sangat sederhana aku memahami. Yesus tidak membutuhkan tafsiran yang terlalu tinggi. Pada saat engkau lapar, kau beri aku makan. Pada saat aku minum, kau beri aku haus. Pada saat aku, bukan terus terang. Bukan puas lah. Hampir 5 tahun kami ras Bang Heri enda. Ras-ras kita gereja, kam pe muat bagin, me bagi. Kirimkenndu bantuan ku Kabanjahe, man teman-temanta si ngungsi. Kai si lakoken kita man sahabat-sahabat terdekatta pada saat dia menderita, pada saat dia membutuhkan seorang teman, sahabat? kai si ibereken. Nina Yesus tidak membutuhkan tafsiran. Pada saat aku jadi anak tangga, berekenndu aku penginapan. Pendeta Dewi kusungkun ia, ja aku nginap, Pendeta? Hotel bintang 1000. Pas. Hampir la medak ndai pendeta, ban badehna. Tabeh tunduh. Pada saat aku lapar, kau beri aku. Pada saat aku telanjang, kau beri aku pakaian. Tidak membutuhkan tafsiran, kajian yang jauh. Tapi Yesus sudah ngataken si. Si dalam. Amin, ras kita. Bujur Tuhan, keleng kal atendu kami, ras enggo ialoken kami anugerah tanpa batas arah Jesus Kristus. Bapa i Surga, uga meluatna kami, kesombongan kami, ketinggian hati kami, lagu langkah kami, pengerana kami, dosa-dosa kami, kesalahan kami, o Tuhan Dibata, keleng kal atendu kami. Arah Jesus si enggo menderita, seh curcur panasna bagi dareh i peken Getsemani, Tuhan. Tapi ertoto ia, peraten kita. Perjalanan ku Golgota membutuhkan sada pengorbanan si luar biasa. O Tuhan Dibata, ilakoken Jesus kerina si gelah kami terkelindung. Bujur Tuhan, bujur Bapa, i bas kiniulinndu si enggo ibereken Kam man kami, gelah atan kami i bas kegeluhen si isikapken Tuhan man kami. E maka pantas me kami ersurak muji Tuhan, pantas me kami rende muji Tuhan, kerina e guna kemulian Dibata Bapa, labo guna keagungen kami. Kami enda labo kai-kai i adep-adepenndu, Tuhan. Erkiteken keleng atendu e, erbahanca kami enggo atan jadi manusia i hadapen Tuhan. O Tuhan Dibata, bujur Bapa, dalan-dalanna kami ersurak mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhen kami, erkiteken enggo leben Kam masu-masu kegeluhen kami ras nelamatken kami. Seh akhirna pagi, bereken Kam gegeh man kami gelah setia kami guna ngendeken ende-enden pujin kami, guna ersurak beritaken Berita Si Meriah ku belang-belang doni. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa banci ras kita kerina tedis.